Genel seçime dönüştü mü? Evet. Genel seçime zaten çok güzel bir şey yapacağım ya. genel seçime dönüştü. Ki AKP neden yaptı bunu peki? AKP bu kadar çaresiz mi? Ha. Ha. Ha ha ha. Köpek sesi geliyor bakalım. Nereden geliyor? Ben buraya çiş yapıyorum. Sen ne yapıyorsun şey? Dur şey. Oyum. Güvenli. Sen sıkıldım. 2 saat sonra yani sana ne yapacağız bu manyakla? Evet. Ne yapacağız bir dokla? Git lan buradan. Bu benim koltuğum. Sana söyleyeyim lan. X Ledon. Çok güzel. Bunu sordu. Ne oldu lan köpeğim? Köpek. Ne oldu köpek? Senin sandviç değil. Lan benim sandviçim nerede? Nerede lan? Sen mi aldın? Manyak herife bak. Ver lan sandviçimi. Vermeyeceğim. Görüşürüz. Ben bunu topaya atamayacağım. Gel buraya lan seni gerizekalı. Kasıyorum burayı. Koyuyorum burayı. Sonra şuraya kapatalım. Sen ne gerizekalısın ya. Sen sandviçimi geri ver dedim sana. Lan bu köpekten bıktım lan. Kiminse götür. 20 saat sonra. Güzel bisküvitlerim yiyeyim ya da bir şey işte. Ha, bisküvim nerede? Kim yedi? Neyse bir tane daha yiyeyim. Lan kim götürüyor lan bunları? Lan ne oluyor lan? Ne diyor lan? En büyük sandviç yapacağım ve ben yiyeceğim. Köpek yemeyeceğim. Şöyle. Tamamdır. Yüzlü sandviç. Çok güzel olmuş. Yemem sonra. Çok güzel. Hey köpeğim. Güzel köpeğim. Güzel köpeğim. Baldi'yi çok sinirlendirdin değil mi? Oo çok güzelsin ha. Seni bir evcilleştirdim ha. Hey sen. Ben değil. Baldi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bye bye. Bye bye.